Allah ka bencong. Watèe lahé bencong ka meungeuluh, "Ya Allah, bencong, ya Allah, keu lôn mantong mè, ya Allah." Neubi laén, "Ya Allah, agam tulen," ka geubi saboh teuk agam. Lé geubi agam meungeuluh lom, "Ya Allah, ha, saboh teuk mantong, ya Allah, nyak leungkap inong," ka geubi inong, bencong saboh. Agam tulen saboh, inong saboh, teutap meungeuluh, "Ya Allah, man lhèe batat, ya Allah." Nyan kan membuktikan lé geutanyoe hana syukur geuh. Lôn tanyong sigoe teuk, peue galak neulakoe gasien atawa lakoe kaya? Kan keu mandum. Nyang peureulèe lôn neuk peugah peue atra. Kesenangan dan kebahagiaan hana tersimpan di balik harta. Nyoe nyang peureulèe lôn peuingat. Cukup le ureueng kaya gohlom teuntèe seunang lam rumoh tangga, dan cukup na le ureueng susah gohlom teuntèe bit-bit susah dalam kehidupannya. Taeu sagai lé geutanyoe rumah bertingkat, moto meukilat, sang-sang bahagia udebnya, gohlom teuntèe. Makanya lé geutanyoe bèk galak-galak lagèe gob, na neudeungoe? Na neudeungoe mi? Bèk 'oh watèe takalon igoe imulok duek jaroe ngon lakoe ijak bak khauri ka teucukéh lakoe, "Bang, neueu jih pakiban mesra imulok duek jaroe dua." Hai, kadang si inong nyan bak keuneuk teupuek bak lakoe lam moto nyan teupuek. Gohlom tateupeue lé geutanyoe lam rumoh tangga gob. Makanya bèk galak-galak lagèe gob, na neudeungoe mi? Na neudeungoe? Andai kata meunyoe kaya bit-bit lahé seunang hana peurumoh nyang klik di ateueh rumoh meutingkat. Meunyoe bit-bit gara-gara kaya peurumoh seunang hana peurumoh nyang klik lam moto meukilat. Maka kesenangan dan kebahagiaan tidak tersimpan di balik harta. Nyan salah. Pernah bak saboh watèe mi, ulôn tuan kunjong sahabat ulôn tuan u ateueh daerah Bulueng Blang Ara keudéh. Teungoh ulôn tuan duek-duek ikeue rumoh beuliau, cukôp weueh ulôn tuan kalon rumoh beuliau meupeugöt ngon peuleupeuk reumiyah. Watèe nyan gohlom na rumoh rehab. Ka singèn ka meutumpang ngon trieng. Bubông-bubông phôn na tireh meudua blaih boh, asèe hana peureulèe, memang bintéh ruhueng mandum. Keupeue tasi? Teungoh ulôn tuan duek-duek bak teras rumoh, tiba-tiba ujeuen raya. Teungoh ujeuen raya geutamong beuliau u dalam, geulakèe idin bak ulôn tuan, "Teungku, piôh inoe siat, lôn tamong keudéh u dalam." "Silakan, silakan." Teungoh geutamong u dalam, deuh lôn deungoe dari luwa. Geumeukhem-khem ngon peurumoh di dalam rumoh, cukôp seunang tu. Geumeukhem-khem. Jadi peunasaran lôn, pakon cukôp seunang ngon ma aneuk miet di dalam. Watèe geuteubiet lôn tanyong, "Hai, seunang that-that ngon ma aneuk miet lagèe nyoe di dalam, peue trai lé?" "Alah, hai Teungku, hana lôn meucurita, peue trai lé?" "Teungku, ruhueng bubông 12 boh. Nyang na ayan dua boh, Teungku. Teungoh lôn thôn tireh rot deh, ka rinyah ujong jéh, lôn thôn tireh ujong jéh, ka rinyah rot deh. Rupanya geumeuseunang ngon thôn-thôn nyan tireh, nyan galak." Makanya kesenangan dan kebahagiaan itu simpel, tidak mesti lewat shopping dan sebagainya. Yang penting hati menerima apa adanya, tidak selalu mengeluh bertanya adanya, Lancôh bireuen, lancôh bireuen. Insya Allah bahagia. Dan tinggal mi. Bèk brôk zan keu Allah. Beuneuyakin peue atra nyang ka neubi lé Allah uroe nyoe keu geutanyoe, nyoe nyang paleng göt. Man ulôn tuan teungku bangai, teungku göt bangai, kadang meudum bangai siuroe lhèe droe gob tapeungeut. Meunyoe jadèh carông teungku abéh keunong peungeut bak geutanyoe, soe göt bangai ngon carông. Atawa seubaliknya, Allah geukalon geutanyoe beu-e ibadat. Meunyoe meuseudeukah si hana hareuta, meunyoe lé geutanyoe tahajud si han tem jaga. Sapeue han tatem peubuet ibadat, seudangkan geutanyoe geuneuk peusiab keu asoe syeuruga, maka geupeubangai geutanyoe lé Allah. Deungon geupeubangai geutanyoe, geupeugrak langkah geutanyoe, geupeuphôi diri geutanyoe untuk seunantiasa ikot majelis taklim. Kareuna bangai sabe-sabe tajak beuet, sabe-sabe tajak beuet, sabe-sabe hana muphom, sabe-sabe tajak beuet, sabe-sabe bangai. Rupanya meureumpok pahala lé geutanyoe keu pangkai tamong syeuruga ngon tajak-jak beuet. Maka jih geupeubangai geutanyoe lé Allah sampai maté lam keuadaan bangai. Maka pahala neubeuet seb keu modal tamong, soe göt bangai ngon carông. Nyan, nyan kadang. Makanya bèk brôk zan keu Allah. Begitu pula, kadang-kadang Allah Ta'ala geujadikan sesuatu bak geutanyoe deungon sesuatu nyang hana diseunangi. Padahai Allah geuneuk jadikan geutanyoe, geuneuk peuduek bak teumpat nyang cukup mulia, cuma lewat peristiwa yang tidak menyenangkan. Nah, nyang lagée nyan teungku. Lagée contoh, lam gampông geutanyoe na sidroe aneuk muda. Beureugon meuijoh tan sabu-sabu. Aléh pat iteumeung, aléh awai-awai na imeungon ngon ratu, si ka pokok jih ka ituri. Ka keuh bak jak-jak u kota Bireuen na sabu-sabu 2 gram lam kes. Tiba-tiba razia. Meuyuhôi lé polisi. Ha, ha, keunoe, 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 keunoe. Toh SIM, toh STNK. Karena kamoe tot-tot teungku hantom biasa na sabu-sabu lam kes, meusalah jok bang. Atra nyoe mantong jeuet bang. Bak ikalon lé polisi ka sabu-sabu 2 gram teungoh. Ikheun lé polisi, meunyoe nyan kon meujeuet, kon cuma honda kucok kak. Kubeureukat. Icok aneuk muda nyan ba bak Kapolres. Bak Kapolres, péh palek, 3 thon iteungoh lam peunjara. Ipeutamong 2 buleuen, keumudian ipinah keudeh lam peunjara Lhokseumawe keulas 2A. Bak peunjara Lhokseumawe uroe Hamèh na peungajian, uroe Jumaat kadang-kadang siulôn tuan seumeubeuet, wajéb beuet. Alèh nyan wajéb aphai Quran lam LP keulas 2A dan wajéb beurjamaah. 3 thon iteungoh aneuk muda nyan lam peunjara, seumayang hana lé tinggai, Al-Quran ka jeuet iaphai, huköm ka ijeuet, woe keunoe jeuet tapeuduek keu imum gampông, soe göt tinggai lancok-lancok ngon lam peunjara. Cuma melalui kejadian yang tidak menyenangkan, pada hakikatnya geuneuk peuduek jih bak teumpat neuduek istimewa. Nyoe peristiwa nyoe awai kon ka lheueh teujadi bak Bani Israel. Na salah sidroe ureueng inong dalam kalangan Bani Israel cukup cantik, cukup lagak. Soe mantong nyang kalon inong tersebut semuanya akan tertarik nafsunya. Berbetulan bak saboh uroe, na salah sidroe aneuk muda terkenal dengan sebutan Abid karena cukup yakin ibadat keu Allah. Bak ijak-jak lé si Abid meudeh ikalon keu inong nyang cantik tersebut teuka nafsu. Itanyong lé si Abid bak peureuté masyarakat, "Hahaha, nyan soe wéh?" "Ah, nyan kon makanan kah nyan. Nyan makanan peureuté peujabat meuhai bacut." "Kon soe ilée nyan?" "Hai, nyoe keuh nyoe peulacur nyang terkenal dalam kalangan masyarakat geutanyoe." "Oh, jih nyan?" "Oh, nyan keuh nyoe." "Oh, man padub hareuga jih?" "3000 dinar." Ibeudôh aneuk muda tersebut banting tulang peras keuringat uroe malam peusapat hareuta hingga trok 3000 dinar, imeureumpok deungon wanita tersebut. Bak watée beurada lam rumoh wanita tersebut berhadapan, ijok péng keupada inong peulacur nyan. Ikheun lé inong peulacur tersebut, "Bang Abid, karena droeneuh ka neubayeue lôn sesuai deungon hareuga lôn, maka seluruh keunikmatan lam tuboh lôn dan bak tuboh lôn nyoe uroe nyoe milék droeneuh." Meutot-tot keu si Abid. Ubé-bé inong jaroe teubiroe. Peureuseh lagée kaméng keunong meunrét. Ikheun lé inong tersebut, "Hai Bang Abid, ubé na aneuk muda nyang ka jak keunoe meunyoe meukeukeu ngon lôn kon lagée kaméng keunong meunrét, lagée kaméng eu asam meukhom irong khom. Pakon droeneuh uroe nyoe ka lagée seumiek yo keu éh beungoh?" Iseuôt lé si Abid, "Ah, peue nyang geutanyoe peubuet lam detik nyoe Allah Taala Maha Meulihat. Lôn cukup yo uroe akhirat han ék lôn tanggong jaweueb bak Allah Taala." Beudôh si Abid tersebut plueng daripada rumoh peulacur nyan. Watée iplueng ihôi lé peulacur tersebut, "Bang Abid, Bang Abid, nyoe péng droeneuh 3000 dinar pakiban?" "Kacok buka." Iyo that-that si Abid. Lalu teukalah insaf di dalam até si inong tersebut. Ilôn ka meuthon-thon ka lôn meuzina hana yo keupada Allah. Aneuk muda nyoe gohlom teujadi apa-apa, dia sudah khawatir atas tanggong jawabnya di hadapan Allah. Ibeudôh wanita tersebut, igunci pintoe pakai cadar jak seutôt Bang Abid. Berbetulan Bang Abid watée nyan teungoh beuet-beuet barang gob bak aki limong meunyoe bak surah geutanyoe. Meucukée keu lé jih, "Bang Abid, Bang Abid, Bang Abid." Bak watée jangak lé si Abid, bai kalon ka inong thon lom, pingsan watée nyan maté seuketika. Meususah keu inong tersebut, itanyong bak masyarakat, "Oh, oh, oh, Abid nyoe na keuluwarga peue hana?" "Na." "Pat keuluwarga jih?" "Hana peue katanyong." "Meunyoe gasien leubeh gasien abang jih lom." Meunyoe gura pih hana peureulée peugah lé, keureuteng itam klon hana meukilat-kilat ilom. Tapi abang jih leubeh taat daripada jih lom. Iseuôt lé inong teuseubut, "Ai, bak biet jam keudeh, nyang peunteng lôn kutem." Ka keujadeh meurumoh tangga antara inong peulacur teuseubut deungon abang si Abid. Akhirnya apa yang terjadi? Berubahlah inong teuseubut 180 derajat, subhanallah. Akhirnya Allah pindahkan manikam yang na di dalam tubuh abang si Abid, di dalam rahimnya si perempuan pelacur tersebut. Sehingga apa takdir Allah? Tujuh droe nabi lahé melalui rahim si perempuan tersebut, subhanallah. Pakon Allah geupeurhot inong nyan lam peulacur? Rupanya geuneuk peurumpok deungon abang si Abid. Karena lam tuboh abang si Abid na manikam calon tujoh droe nabi, nyang manikam nyan geuneuk peulahé melalui rahim daripada si inong tersebut. Maka jalan sagai hana istimewa, walau pada akhirnya Allah geuneuk peuduek geutanyoe bak teumpat istimewa. Nyoe keuh sabab hanjeuet tanilai gob meurangkaho, Teungku. Nyoe keuh sabab bék taanggab gob hina, Teungku. Kadang-kadang ureuëng nyang geutanyoe anggab hina jauh leubeh mulia di hadapan Allah. Uroe nyoe mungken hamba Allah tersebut mantong di dalam buet hina. Soe teupeue dua uroe keumudian beliau insaf neugeura até oleh Allah, jauh mulia beliau daripada geutanyoe, Teungku meutuah. Makanya beuteugah-teugah, beuteugah-teugah, hadirin wal hadirat sekalian. Nyang penting lam udeb nyoe lé geutanyoe beugleh até. Lalu hadirin sekalian, neupeuéklah Rasulullah hingga trok bak saboh teumpat nyang dinamakan deungon Sidratul Muntaha, hingga trok sampoe bak saboh teumpat Sidratul Mustawa. Bermunajahlah Rasulullah dengan Allah, "At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah." Neujaweueb lé Allah Ta'ala, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Rasulullah merasa hana mangat até karena cuma beliau yang dihormati. Lalu neusambong, neusambot oleh Rasulullah, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin." Neupeugah lé Rasulullah, "Ya Allah, ulôn tuan uroe nyoe lagée nyoe toe deungon Droeneuh, ya Allah, pakriban keu umat lôn, ya Allah. Peu kheueh hana jalan untuk ipeutoe droe deungon Droeneuh, ya Allah?" Nyoe keuh sabab geujok oleh-oleh lé Allah Ta'ala meulalu jaroe Nabi, peue teuma oleh-oleh, alat komunikasi geutanyoe secara jarak jauh deungon Allah Ta'ala. Teuh alat komunikasi nyan, itulah seumbahyang siuroe simalam 13 rakaat. Han geujak jaweueb. 13 rakaat. 13 rakaat. Siuroe simalam limong watée 17 rakaat. Nya. Nyan seumayang nyan alat komunikasi geutanyoe jarak jauh deungon Allah, lagée tapakai HP. Ya Allah, inna shalati, nyoe seumayang lôn, ya Allah, wa nusuki, ibadah lôn, wa mahyaya, udeb lôn, wa mamati, maté lôn, lillahi rabbil alamin, milék bagi Droeneuh, ya Allah, Po sekalian alam. Makanya ketika berkomunikasi dengan Allah, beudeungon lemah lembut, bék meukarat-karat. Na neudeungoe? Bék lam seumayang 'oh tadeungoe lagée geumayang. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la, papai nyang tadi tepak pang baju wong. Bék meunan. Apalagi meunyoe tajam-tajam tabaca hana rôh. Nyoe beudeungoe-deungoe. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni wahdini warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Beulambat. Meunyoe cepat han rôh. Rabbighfirli warhamni waduburni, duburni ujong. Makanya jadi waduburni ka musibah deungon anda. Rabbighfirli, ya Allah, neupeuamphon lôn. Warhamni, neubi rahmat keu lôn. Waduburni, neubi punggong keu lôn. Ka göt lom. Lam seumayang beuleumah lom. Ingat, Rasulullah pernah neupeugah, "Inna awwala maftaradallahu ala ummati as-salawatul khamsu." Ibadat nyang phon that-that neupeuwajéb lé Allah keu umat lôn itulah seumayang limong watée. Wa awwala yurfa'u min a'malihim as-salawatul khamsu. Phon that-that neulapor lé Taala lam tiep watée laporan malaikat keupada Allah, peue atra seumayang limong watée. Sedangkan laporan-laporan ibadat nyang laén na laporan mingguan, na laporan tahunan. Laporan tahunan pajan, itulah eunteuk tapeugah bak nisfu Sya'ban. Meunyoe seumayang tiep watée geulapor lé malaikat. Wa awwala yus'aluna yaumal qiyamah as-salawatul khamsu. Bahkan phon that-that geupareksa lé Allah Taala untuk uroe kiamat seumayang limong watée. Artinya peue atra? Meunyoe peukara seumayang limong watée hana seuleusoe, maka ubena ibadat-ibadat laén hana makna. Nyoe keuh sabab ibadat seumayang paleng parah, paleng sulet, paleng brat, paleng beu-o, paleng seuba, paleng seuiet bak ureuëng peubuet. Soe le ureuëng puasa ngon ureuëng seumayang? Soe le ureuëng puasa ngon ureuëng seumayang? Sama lagée gampông lôn lagoe. Seolah-olah syaitan ikheun, "Ai, meunyoe ka puasa, ka puasa Ramadan laju beuh, ka seumayang jeuet bék." Ih, syaitan iteupeue. Meunyoe tan taseumayang, ibadat laén hana meuguna. Maka ibadat penentu itulah ibadah salat. Makanya godaan syaitan nyang paleng rayeuk nyang keuh bak seumayang. Óh watée deuh tadeungoe azan, "Hayya 'alas shalah, Raja Iblih ihôi pasukannya, "Wahai seluruh pasukanku, berkumpul!" Meusapat bandum syaitan. Ada apa, Baginda? Kalian sudah sampai waktunya untuk menyebar diri, mempengaruh umat-umat Muhammad agar mereka itu tidak bangkit melakukan salat. Tiep watée seumayang. Idong rab binéh geutanyoe nyang teungoh tadong-dong. Iduek rab binéh geutanyoe nyang teungoh teuduek atawa teuéh. Meunyoe teungoh teungeut ipot-pot, ipruh lam punyueng beugöt teungeut teulam, ipok-pok beugöt lom pat teugrong. Kiban cara bék tabeudôh mi meutuwah abu nyang berbahagia. Rupanya han tatem patéh lagée godaan syaitan dan ipok-pok pih tabeudôh. Tajak bak kulah, tatong udhu, tadong ateueh tika musala. Allahu Akbar. Syaitan peue ka gadôh teupeu gohlom. Teutap mantong na i sampéng geutanyoe nyan neukalon meunyoe bak seumayang. Óh watée lé geutanyoe takheun Allahu Akbar, isah lé syaitan ka tamong lam seumayang hana masalah. Tapi Allahu Akbar kabira, nyan jeuet taubah sigoe-goe hana masalah. Jih tamong lam Fatihah ju, tamong lam Fatihah ju. Bék meuhi lagée ureuëng hana beuet meusigoe pih nyan. Han tadeungoe godaan syaitan, teutap Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira sampai habéh tabaca. Lalu tatamong lam Fatihah, lheueh tabaca Fatihah isah lom lé syaitan. Lheueh Fatihah nyan ayat nyan sunat. Dak hana tabaca sigoe-goe hana masalah jih. Beumeuhilah ureuëng na beuet. Han tapatéh, hana ayat nyang panyang ét langganan kulhu ngon iza jaa teutap tatakat. Lheueh tabaca ayat tarukuk, teungoh tarukuk nyan hinan igoda lom lé syaitan. Nyan subhana rabbiyal azimi, nyan dah na peujeuet jih, nyan sunat nyan. Jih ka hana tabaca, ka hana baca seumayang. Tabaca cit, "Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi," isah lom sigoe ka meumada. Lé hana tuan teuh that nyan. Sampai trok bak tahiyat akhé mantong iduek sampéng teuh. Nyan meunyoe bab seumayang. Teungoh tabaca, "At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah." Sampai trok, "Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad." Isah lé syaitan. Ka jeuet ét nan. Nyang rukon droe ka jeuet habéh seulaweuet, saleuem maju keudeh. Han tapatéh lé geutanyoe pukul syaitan ka itueng gohlom. Teutap tapeutrok lé geutanyoe Ibrahim Muhammad, Ibrahim Muhammad sampai bak masjid keudeh. Lheueh trok bak masjid nyan watée saleuem isah lom sigoe mantong saleuem wajéb. Nyang uwie nyan sunat, han tapatéh tasaleuem uwie, isah lom, pakriban cara bék sempurna meurumpok pahala. Nyan seulaweuet meusigoe ngon cok silop laju. Brat bab seumayang laju. Makanya neupeugah lé Rasulullah bak sahabat, "Wahai sahabat lôn, Ara'aitum, pernahkah engkau perhatikan, lau anna nahara bi babi ahadikum, seandainya na krueng ikeue pintoe rumoh gata, yaghtasilu kulla yaumin khamsan, tiep uroe lé gata tateubiet tamong dari pintoe rumoh gata limong goe. Yubqi min daranihi syai'a, ék mungken mantong tinggai kotoran bak tuboh gata?" Geujaweueb lé sahabat, "Ya Rasulullah, meunyoe lagée nyan keujadian, la yubqi min daranihi syai'a, ka teuntée hana tinggai lé kalang-kalang kotoran bak tuboh kamoe." Fa misalu salawatil khamsi, meunoe keuh perbandingan seumayang limong watée nyang geupeugah lé Nabi. Yamhullahu bihal khataya. Ngon seumayang limong watée nyoe geutanyoe akan geusampôh segala dosa-dosa oleh Allah Taala. Geutanyoe nyoe manusia, siapa pun yang namanya manusia han luput daripada salah. Kullu Adama khata, tiep-tiep geutanyoe mandum salah, mi meutuwah abu yang berbahagia. Nyoe hinoe keuh beda geutanyoe deungon malaikat. Malaikat adalah makhluk Allah yang tidak pernah berbuat salah. Sedangkan setan adalah makhluk Allah yang senantiasa salah. Lé geutanyoe bak teungoh-teungoh, teungku meutuwah, antara malaikat deungon setan. Makanya ci neukalon, ci neupeurasat-peurasat kehidupan droeneuh, teungoh saleh-saleh, ka lé lom salah, teungoh taat-taat, ka lé lom taat. Nyan keuh nyan geutanyoe manusia tu. Na manusia yang hana berbuat salah, nabi dan rasul yang memang maksum. Para ulama yang memang mahfuz. Selain nyan banmandum geutanyoe han luput daripada salah dan dosa. Tapi ingat, at-taibu minadz dzambi kaman la dzambalah. Ureuëng nyang tem taubat daripada salah dan dosanya, bandingan lagée ureuëng hantom pernah berbuat dosa. Di antaranya itulah dengan salat. Lheueh taseumayang mugreb, lé geutanyoe ka tapeubuet dosa kepada Allah. Lalu tapeuiréng deungon seumayang insya, dosa nyan geusampôh lé Allah Taala. Lheueh insya ka rhot lom dalam salah, lalu tapeuiréng deungon seumayang suboh, geusampôh lom lé Allah Taala. Lheueh suboh ka lam maksiet lom lé geutanyoe tapeuiréng deungon leuhô, geusampôh lom dosa geutanyoe lé Allah. Lheueh taseumayang leuhô ka lam maksiet lom lé geutanyoe keupada Allah, tapeuikot deungon seumayang asa, geupeugleh lom dosa geutanyoe lé Allah. Lheueh taseumayang asa ka beulinggai geutanyoe tawoe bak Allah, beulinggai geutanyoe tanpa dosa, teungku meutuwah. Subhanallah. Syaitan iteupeue tanyoe, teungku, iteupeue. Makanya paling rayeuk godaan syaitan, mi meutuwah abu yang berbahagia, bab seuma. Nyoe peuteugah-teugah keu geutanyoe ureuëng agam. Jilop keulayi kitab Irsyadul Ibad. Peue meutuléh, sidroe lakoe nyang tan seumayang, geuéh deungon peurumoh, geumeuseutubôh deungon peurumoh, nyan geubi dosa keupada peurumoh lagée geumeuzina deungon ayah droe. Lôn ulang. Sidroe lakoe hana seumayang, geuéh deungon peurumoh, geumeuseutubôh deungon peurumoh, geubi dosa keupada peurumoh lagée geumeuzina deungon ayah droe. Teungku, ilong han kutem lagée nyan, ka keuhai bak peureumeun geuhnyan. Hai, hana peureumeun dosa droe neunyoe cut. Karena droe mampu neulayani, pakon hana tem layani. Man pakriban cara, teungku? Han lôn tem layani, nucut. Meunyoe lôn layani, naseb. Musibah, teungku, dosa rayeuk lagée meuzina. Berarti droe masalah. Makanya geutanyoe lakoe beusayang keu peurumoh, bék sampai kamoe ureuëng inong maju keunak, mundur keunak, hana meuho taju ya. Sayang keu peurumoh, teungku meutuwah, bék sampai geubi dosa di. Man jalan keuluar keu kamoe peurumoh supaya bék keuluar jalan pakriban, teungku? Nyang na dua boh cara. Cara nyang peurtama agak ekstrem bacut. Toh cara pasah lakoe. Teungku, kiban cara tapasah, cuma gobnyan na geubi nafakah. Hai, ureuëng tan seumayang leubeh pungo daripada ureuëng pungo. Jeuet keu syarat pasah antara jih lakoe hana akai, lakoe pungo, maka tan seumayang leubeh pungo daripada ureuëng pungo. Jeuet pasah. Kon teungku tapasah. Sayang teuh keu sinyak, keu sinyak peue keudroe nyoe. Hai keudroe kupinyoe teungku, na cara laén. Neucok kardus, neutuléh bak kardus, neutipék bak pintoe kamba. Bang, meunyoe gohlom neuseumayang bék tamong lam kamba. Oh, han geupatéh teungku, neutipék lom rot likot pintoe rot dalam. Bang, meunyoe gohlom neuseumayang, ujong likée bék salah kée nyang lagée nyan tuléh. Meuhan hana cara tu. Ingat, teungku meutuwah, meunyoe tan taseumayang, geutanyoe gohlom geuakui manusia. Gohlom geuakui manusia. Ingat, lam Rajab, Allah geupeuwajéb seumayang, taplueng ukeue. Lam Syakban, Allah geupeupaleng kiblat. Nyoe brat bacut panitia lhée boh geuyue malam nyoe. Teungku dari Rajab, Syakban, Ramadhan, sang amplop lhée cit malam nyoe. Lhée boh. Nang keumbrat. Maka jih tapeukayét-kayét laju. Lam Rajab geupeuwajéb seumbahyang, di antara keistimewaan Syakban geupeupaleng ki, karena 6 buleuen leubeh Rasulullah salat meuhadab Baitul Maqdis. Tiep watée lé Rasulullah neukalon u langét, neumohon bak Allah, "Ya Allah, neupeupaleng, ya Allah, kiblat keupada Masjidil Haram." Pakon geulakée lagée nyan lé Rasulullah? Karena na padub-padub boh hai teungku. Yang pertama, ejekan daripada Yahudi Madinah. Senantiasa ipeungoe-peungoe, ipeudeungoe-deungoe bak punyueng Nabi, "Yeh Muhammad, ipeugah agama jih beda ngon agama geutanyoe, kiblat saboh." Ya, ejek-ejek Nabi. Makanya tiep watée Nabi geumeudoa kepada Allah, "Ya Allah, neupeupaleng keudeh kiblat keudeh u Masjidil Haram." Yang kedua, karena Rasulullah merindukan Ka'bah Baitullah yang merupakan kiblat kakek buyutnya, yaitu Ibrahim alaihissalam. Karena Nabi Allah Ibrahim nyan merupakan kakek Rasulullah yang terakhir mi. Makanya óh watée takalon seunambong silsilah keluarga Nabi meusambong dengan Nabi Allah Ibrahim. Nyoe peue kon mi? Jeuet neuh. Karena óh watée taeu Muhammad aneuk Abdullah, Abdullah aneuk Abdul Muttalib aneuk Hasyim, Hasyim aneuk Abdul Manaf aneuk Qusai aneuk Kilab aneuk Murrah aneuk Ka'ab aneuk Lu'ai aneuk Ghalib aneuk Quraisy aneuk Hana lé dah. Hanjeuet nyoe. Jeuet neupeue han. Bék sok-sok jeuet lah. Jeuet jaweueb, jeuet neupeue han. Ah, meunyoe han deungoe. Muhammad aneuk Abdullah, Abdullah aneuk Abdul Muttalib, Abdul Muttalib aneuk Hasyim, Hasyim aneuk Abdul Manaf, Abdul Manaf aneuk Qusai, Qusai aneuk Kilab, Kilab aneuk Murrah, Murrah aneuk Ka'ab, Ka'ab aneuk Lu'ai, Lu'ai aneuk Ghalib, Ghalib aneuk Quraisy, Quraisy aneuk Malik, Malik aneuk Qais, Qais aneuk Kinanah, Kinanah aneuk Khuzaimah, Khuzaimah aneuk Mudrikah, Mudrikah aneuk Ilyas, Ilyas aneuk Mudhar, Mudhar aneuk Nizar, Nizar aneuk Ma'ad, Ma'ad aneuk Adnan. Adnan aneuk Muqawwim, Muqawwim aneuk Nahur, Nahur aneuk Tairah, Tairah aneuk Ya'rubah, Ya'rubah aneuk Yasjubah, Yasjubah aneuk Nabit, Nabit aneuk Ismail, Ismail aneuk Ibrahim. Ka jeuet neuh. Hanjeuet ka keutam keudeh. Oh, rupanya Nabi Allah Ibrahim kakek buyutnya Rasulullah. Makanya dalam hati Rasulullah tersimpan rasa rindu, "Ya Allah, andai kata kiblat kami menghadap kepada Ka'bah yang merupakan kiblatnya kakek buyutku, ya Allah Ibrahim alaihissalam." Nyang keulhèe, pakon Rasulullah mengharapkan Ka'bah menjadi kiblatnya? Karena penuh harapan soe teupeue. Meunyoe teukeudi Allah geupeupaleng Ka'bah sebagai kiblat, masyarakat Arab cinta kepada Islam dan ingin memeluknya. Yang terakhir, pakon? Karena Mekah adalah tanah kelahirannya Rasulullah, sehingga treun ayat Allah, "Qad nara taqalluba wajhika fis sama, falanuwalliyannaka qiblatan tardhaha, fawalli wajhaka syatral masjidil haram." Pajan treun ayat nyan? Thon keudua Nabi ka na di Madinah. Muhammad, sunggoh kamoe ka lheueh meukalon wajah gata sabe meuhadab u langét. Falanuwalliyannaka qiblatan tardhaha, maka sunggoh kamoe peupaleng gata uroe nyoe ateueh kiblat nyang gata seunangi. Fawalli wajhaka syatral masjidil haram, maka mulai jinoe palenglah wajah gata keupada arah Masjidil, nyan peuristiwa dalam buleuen Sya'ban juga. Teuh lom peuristiwa lam buleuen Sya'ban, neupeutreun ayat lé Allah Ta'ala tuntunan untuk meuseulaweuet keupada Nabi. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Makanya lam hadih, walau hadih laén keudeh, neukheun lé Rasulullah, "Ar-Rajabu syahrullah," Rajab adalah buleuen Allah. "Sya'bani syahri," Sya'ban buleuen lôn, karena lam buleuen nyan treun anjuran meuseulaweuet keu lôn. "Wa Ramadana syahru ummati," Ramadhan adalah buleuen umat lôn, karena cukup le keistimewaan kepada umat lôn. Makanya lam Sya'ban nyoe lé geutanyoe beu le tameuseulaweuet keupada Rasulullah. Na neudeungoe mi, karena anjuran seulaweuet nyang neuturunkan oleh Allah keupada geutanyoe berbetulan dalam buleuen, peue lom teungku peuristiwa lam buleuen Sya'ban, na saboh malam nyang geupeunan deungon malam Bara'ah ataupun meunyoe kheun geutanyoe nisfu Sya'ban. Makanya Rajab istimewa dengan Isra Mi'rajnya, Sya'ban istimewa dengan malam Bara'ahnya, Ramadan istimewa dengan peristiwa Lailatul Qadar. Nyan malam Bara'ah, malam geubuka pintoe langét lé Allah. Doa geutanyoe neuijabah lé Allah Taala. Bahkan bak malam nyan cukup ramé hamba Allah nyang neupeuamphon oleh Allah Taala. Cuma na padub-padub droe ureuëng nyang hana amphon bak malam nyan. Nyang peurtama, ureuëng peutimang sihé, nyan hana amphon bak malam Bara'ah. Nyang keudua, ureuëng peutimang kahén, peureuté dukon-dukon. Pat beda teungku sihé ngon kahén? Meunyoe sihé biet-biet geupuja Iblih, meunyoe kahén geubaru-baru geumeungon ngon Iblih. Maka meunyoe ureuëng meukahén peureuté dukon nyang lagée nyan, meuri laju bak sagoe geumeurajah. Óh watée geumeurajah gunong geurudong, gunong geurutée, bak katuri kée, bak keumpam uluwa, nyang model-model nyan. Nyan ureuëng peutimang kahén hana amphon bak malam nyan. Toh lom nyang hana geupeuamphon lé Allah, syurbil khamri, ureuëng nyang mabök, baik mabök deungon kareuna sabu-sabunya atau mabök kareuna ganjanya, sama. Teungku, ilong teungku meunyoe kupiep ganja hana mabök, teungku, hai kulutok ku. Makna mabök beutatu'oh ilée. Kon meunoe teungku, ganja nyan kon ôn kayée nyoe. Soe peugah kon ôn kayée teuma? Man tieb-tieb ôn kayée teungku kon suci, beutôi. Ban bandum ôn kayée suci. Tieb-tieb suci teungku kon haleue, oh nyan kon, bèk salah tu qadhiyah. Tieb-tieb suci kon lam teuntée haleue, tieb-tieb haleue pasti, nyan nyang beutôi. Beutôi teungku, tieb-tieb suci kon lam teuntée haleue, beutôi, neueu lôn peucuntoh. Mata cangkôi suci peue hana? Kon mata cangkôi boh ék beungoh, mata cangkôi. Mata cangkôi suci peue hana? Suci, na reuncana 'oh sikrek-krek. Makanya tieb-tieb suci gohlom teuntée haleue. Kon, teungku, ilong dak kupiep han mabök. Hai, makna sakar, neueu definisi sakar. Makna sakarun mabök dalam agama adalah berubah kebiasaan dasar. Kon makna mabök lé tapiep ganja beumeujak meunoe-meunoe. Nyan keunong taun geukheun. Makna mabök berubah daripada kebiasaan dasar. Contoh, sigohlom tapiep ganja lé geutanyoe hana teuga tapeugah haba. Lheueh tapiep ganja hana tateumeung piôh ka meupeugah broh putôh boh yée teureubôh, mabök. Atawa sigohlom piep ganja cukôp teuga tapeugah haba. Lheueh tapiep ganja ka tuduek lam sagoe hideh ka lagée ureuëng keunong seumantong, mabök. Atawa sigohlom lé geutanyoe tapiep ganja han ék tapajoh makanan, lheueh keunong ganja ka meurupah-rupah makanan, mabök. Atawa sigohlom piep ganja cukôp teuga makanan, lheueh piep ganja ka bulak-bulak até han ék lé makanan, mabök. Teungku, ilong teungku hana kupiep teungku, kusik buet keu, kupeuam-peuam 10 ribée, 20 ribée kupubloe. Hai, publoe barang mabök, barang hareuem, publoe barang hareuem hasé jih ha. Ilong teungku hana kupubloe, pusit kutarék-tarék RBT, teungku kuita-ita jih ya kubloe. Hai, tabantu ureuëng peubuet hareuem ha. Sidang keudroe, simat taloe, sipéh bajoe sama rata, bui ngasée santut lhée ngon ureuëng lét. Na neudeungoe? Beuteuka-teuka. Begitu pula sabu-sabu. Makanya mi, kakak lôn, óh watée geupuwoe beulanja di lakoe kadang-kadang perlu dipertanyakan. Buet gobnyan geutarek becak pakon sibuleuen 35 juta geupuwoe geuyue celengan. Nyan peureulée neutanyong, "Bang, dari pane, Bang?" Beuteugok-teugok that-that, Bang. Tapi beuteugok-teugok, neuteumanyong nyan beupah teumpat. Bék lagée cot uroe, meunoe uroe tarek, geuwoe tarek becak neutanyong, "Bang, pane nyoe, Bang?" Nyan ngon gucék. Neutanyong eunteuk óh watée peusiapan hideh. Pat peusiapan? Lam kamba di ateueh ring. Watée di ateueh kasôk, "Bang, maaf, Bang, lôn kureueng teunang, Bang. Ka dua goe neujok lé 35 juta, Bang, kok susah lôn. Karena geupeugah lé Teungku Husni cukup bahaya harta hareuem, neutanyong. Karena di antara bahaya harta hareuem peue teuma, "Kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih." Setiap asoe nyang itimoh daripada makanan hareuem, maka neuraka nyang leubeh layak bagi asoe tersebut. Geupuwoe harta hareuem u rumoh, tapajoh lé geutanyoe peurumoh jeuet keu asoe darah gapah, tapi keu aneuëk jeuet keu asoe darah gapah. Makanya bék ilée peusalah aneuëk Teungku. U balée taparoh lam WC musom, bék ilée peusalah aneuëk, kalon nyang tapuwoe u rumoh pané. Kadang-kadang nyang ipajoh lé aneuëk sama lagée lam septic tank, kadang maka jih musom lam WC. Beuteugoh-teugoh that. Kok bahaya harta hareuem nyan? Makanya neupeugah lé Imam Ghazali, "Al-hasanatu, al-hasanatu, al-hasanatu ba'da hasanatiha, was-sayyi'atu ba'da sayyi'atiha." Meunyoe nyang tabi atra gét, lheueh nyan pasti jih tertarik bak buet gét. Meunyoe tabi atra brok, pasti aneuëk nyoe akan tertarik kepada buet brok. Nyoe beuteugoh-teugoh. Takumpolkan harta haram tameuseudeukah. Geuancam lé Nabi, "Man jama'a malan haraman," soe sibeurangkasoe nyang peusapat harta hareuem, "tsumma tasaddaqa minhu," icok bagian harta nyan imeuseudeukah, "lam yakun lahu ajruh," hana pahala daripada seudeukah, "wa kana lahu isruh," nyang meurumpok adalah dosa. Naudzubillah. Ho taneuk ba Teungku. Di donya hinoe meukarat, di akhirat apalagi. Nyoe beuteugoh-teugoh that-that. Maka ureuëng nyang mabök deungon sabu-sabu, ureuëng nyang mabök deungon ganja, ureuëng nyang mabök deungon lem cap kaméng dan sebagainya, hana ampunan bak malam nisfu Sya'ban. Toh lom nyang nusyuz deungon suami, nyang beuteugoh-teugoh. Droeneuh ureuëng inong seberapa pun taatnya, apabila nusyuz dengan suami, tidak akan anda dapatkan kenikmatan syurga. Ridha suami, ridha Allah. Ridha Allah kunci Beuteugoh-teugoh mi meutuwah. Na neudeungoe mi? Na neudeungoe? Teungku, droeneuh peugah nyoe Teungku lakoe lôn kok brok akai. Pakon? Pernah bak saboh malam Teungku kon, cukôp weueh lôn 'oh lôn ceurita Teungku, peue teuma. Cukôp hék lôn watée uroe lôn jak seumula bak gob Teungku dari beungoh sampoe seupôt Teungku. Watée malam teungeut lôn, lôn seumayang Isya lôn éh laju geukheun lé lakoe geutanyong hana gét paih lôn deungoe. Peue geutanyong? Meunoe Teungku, hai, na kapaéh eungkôt paéh? Hana gét deuh lôn deungoe Teungku, meulôn seuôt Teungku, paéh-paéh ujong buet Teungku kon geuglueng lom rot u yup ranjang lagée eungkôt paéh Teungku. Man lakoe lagée nyan Teungku han tabalah glueng meudua goe, hanjeuet. Teungku, nyoe neupeugah lé droeneuh peue nyang ka geubri lé Allah gét, ilôn nyan nyang ban model lakoe gét Teungku ka. Hai Teungku geuglueng, dak geuglueng pih gét. Hai diban cara neupeugah geuglueng gét droeneuh Teungku, makanya neusimak. Soe teupeue lheueh neusimak malam nyoe mandum-mandum hawa keunong glueng kadang teumalam. Neusimak beupah. Lheueh geuglueng lé lakoe rhot u yup ranjang, neubeudôh hinan meuantok ulée, keumong ulée biru gata. Neubeudôh hinan neujak bak kulah, neutueng ie seumayang, neutamong u dalam, neuseumayang sunat dua rakaat. Andai hana keunong glueng, kadang meujaga neutan neuseumayang, sabab keunong glueng hana. Ka saboh. Lheueh neuseumayang dua rakaat, neuleueng dua jaroe, neuklik, neumo, neurô ie mata, "Ya Allah, neukalon lakoe lôn, ya Allah. 12 thon ka lôn meurumoh tangga ngon gobnyan, ya Allah. 12 boh singa ka lôn manök, ya Allah. Akhlak gobnyan hana meu-ubah-ubah, ya Allah, neurambah, ya Allah." Andai kata hana keunong glueng malam nyan, ék na klik mo rô ie mata meulakée bak Allah lagée nyan? Na, soe gét keunong glueng hana? Nyan, neukalon. Makanya mi meutuwah Abu nyang berbahagia. Bék nucut-nucut ngon lakoe nan neudeungoe. Nan neudeungoe. Bék brok-brok akai ngon lakoe nan neudeungoe. Kon Teungku. Kadang-kadang lakoe payah tapeuingat lé teugoe-goe Teungku. Bék pike lôn hanjeuet sapeue. Pernah Teungku putra, geuteupuek lôn Teungku ipomuk lam mata. Kubalah gobnyan dua goe nyang geuteupuek lôn, keu jok keu silét, hanjeuet, hanjeuet meunan. Hanjeuet meunan. Nan deungoe mi, bék sampai lé geutanyoe asai ka malam, ka paké, hanjeuet meunan. Apalagi geutanyoe ka na meulintée malée demi meutuwah. Jaga adab akhlak lam rumoh tangga, meunyoe neuneuk mulon, neuk geucik kamba di dua hana masalah. Bék sampai teupeu lé gob, nan deungoe teungku. Bék sampai teupeu lé gob. Ladôm na nyang keujadian, lheueh meugreb ka geutiek peurumoh, geumat kayée geutiek peurumoh, geuplueng peurumoh. Rupanya rhot kayée bak jaroe, geurungkhom lé peurumoh, geutiek lakoe teuma, geuplueng lakoe. Geukalon lé teungku imum geudong bak teungoh, oh, bék lagée nyan malée masyarakat lancok-lancok laén gara-gara droeneuh. Hanjeuet meunan malée, geumat kayée mandua geutiek teungku imum teuma. Geutat sakét ulée. Bék meunan. Toh lom, suami yang dayus terhadap istri, ya, sama cit. Keu ureueng inong geukheun nusyuz karena salah deungon lakoe, keu lakoe geukheun dayus karena salah deungon peurumoh. Sehingga pernah na nyang tanyong bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, toh ilée ureueng agam nyang paleng gét, ya Rasulullah?" Geujaweueb lé Nabi, "Ureueng agam nyang paleng gét adalah sidroe lakoe nyang paleng jroh akhlak deungon istrinya." Meunyoe ngon teutangga lé geutanyoe gét, ramé ureueng. Tapi ngon peurumoh droe teuh teungku hai tabalah jasa ureueng inong nyoe teungku meutuah. Ulôn tuan ka lheueh meurasa, lhée boh sinyak man lhée boh agam nyang pat lomba nyang keudua. Saboh stongkol, saboh bodrek, saboh prokol leupah. Lhée boh teungku meukarat, meukarat teuh. Hai tabalah jasa ureueng inong teungku meutuah, makanya bék brok-brok akai ngon peurumoh teungku. Ci neukalon ureueng inong teungku. Nam boh aneuk geutanyoe teungoh cirét, saboh cirét geuteumeung peugleh, geuteumeung rhah. Geuteumeung pusok ileue ka cirét saboh teuk jih pih geuteumeung rhah, teungoh cirét jih ka ipok nyak jih, jih pih geuteumeung rhah, teungoh ipok nyak jih ipat ka ipeusemak lé sinyak jih, jih geuteumeung peusaneut, teungoh ipeusemak jih geuteumeung magun lom. Subhanallah. Cukup hayu ureueng inong teungku. Ci neukalon. Meunyoe jadeh geutanyoe gambum teuh model lagée nyan teungku meutuah. Nam boh aneuk, makanya meunyoe brok akai lakoe neukheun lakoe, "Hai abui, uroe nyoe duek droe di rumoh jeuet kem jam sigi." Ndak geurasa. Ilôn ka lôn rasa teungku 2 jeuem geukeubah sinyak lé bunda, sang-sang dua tré teungoh. Pipit, 5 minét hana leubeh gleh kamba, lheueh nyan ka lagée kapai tutong lom lôn kalon. Brat teungku, meunyoe jadeh aneuk bak geutanyoe asli. Teungoh iklik rot deh, ka tamat rot deh, teungoh tamat rot deh, ka iklik rot deh. Ujong buet teungoh tamagun, magun pih hana meu'oh deh. Nyoe pakriban ka kupeulaku. Ujong buet teungoh tacawa-cawa kuah ka na meuho aneuk teulon. Rupanya ka salah boh piek meuculok lam geutiek, sinyak ka meutik lam langong. Brat teungku. Kon buet mangat teungku meutuah. Makanya beugöt-göt akai ngon peurumoh tu. Bék sampai lé geutanyoe meunyoe ngon peurumoh göt dua jeuem rab binéh jalan nyan peue peugah bak bijéh. Droeneuh tanyoe peue bijéh neubah hai reuncana nam peuet, ilôn hana sang bijéh seumaram, ilôn kon sang nam nam. Bah bijéh 2 jeuem bak binéh jalan. Ngon peurumoh göt. Nyan meunyoe ngon peurumoh droe geutanyong, "Hai bang, pakon teulat that neuwoe poh 2 malam?" Ada that geutanyong. Ka jaga na. Bék meunan akhlak geutanyoe teungku. Beujroh akhlak geutanyoe deungon, soe lakoe dayus yang membiarkan anak dan istri dalam zina ataupun berbuat maksiat tanpa dilarang olehnya. Aneuk teuhah ulée nyang dara-dara dibiarkan. Peurumoh teuhah aurat, maka malah merasa senang. Oh, watée peugah lé gob kok gét, bah putéh peurumoh droe nyan balih glowing lawét nyoe kai gob MS Glow. Senang, bangga. Nyan lakoe dayus. Soe lom nyang hana amponan bak nisfu Sya'ban, nyang hana amponan lom bak nisfu Sya'ban, anak nyang durhaka kepada kedua orang tua. Ingat neuk meutuwah, geutanyoe akan merasa kehilangan ketika kedua orang tua sudah tiada. Jinoe nyoe hana meurasa neuk, tanyong bak saudara-saudara geutanyoe nyang laén, pajan meurasa kehilangan tiada orang tua ketika beliau menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bak watée nyan lé geutanyoe akan meurasa, "Ya Allah, kembalikan kedua orang tuaku." Tapi apa hendak dikata, semuanya sudah sampai ajal yang ditentukan oleh Allah Ta'ala. Makanya neuk, seumantong bunda gata udeb di donya, hira bunda deungon seumaksimal ubena keumampuan. Simantong ayah geutanyoe mantong udeb lam donya, hira neuk meutuwah bi biaya ubena keumampuan. Meuhan teulah. Cukôp le aneuk-aneuk oh watée meulinggai mak ngon yah barô keu, "Ayah na!" Watée udeb meudeurita nafah lam dheng tagidam. Watée ka maté barô teuingat keupeue lom, hai, hai. Hana arti. Pernah saboh keujadian ni, salah sidroe hamba Allah neuangkat oleh Allah Taala menjadi aulia. Pakon? Hanya dengan melayani bunda dengan semaksimalnya. Cuma geulayani bunda. Kon ngon ibadat laén, ibadat biasa, ibadat-ibadat wajéb sagai. Yang terkenal namanya dengan Uwais Al-Qarni. Beliau udeb semasa dengan Rasulullah, tapi hana meurumpok dengan Nabi. Pakon? Geuurungkan niat meurumpok dengan Nabi karena geuhira poma. Poma nyang ka lumpu, poma nyang ka seupôt mata, meunyoe geukeubah poma sidroe hana soe hira, makanya geuurungkan niat untuk berjumpa dengan Rasulullah. Sampai ka wafeuet Nabi hana meurumpok dengan Nabi, makanya Uwais Al-Qarni termasuk dalam bahagian tabi'in, hana rôh dalam kalangan sahabat. Bak saboh uroe geukheun lé bunda Uwais Al-Qarni, "Neuk, ulôn tuan neuk meutuwah cukup berkeinginan untuk melaksanakan ibadah haji." Teuingat Uwais Al-Qarni, "Meunyoe lôn kheun jeuet ngon peue lôn ba poma, péng lôn hana, kendaraan pindah." Akan tetapi dengan penuh rasa semangat dan keinginan agar gembira sang poma, seketika Uwais Al-Qarni neujaweueb, "Mak, thon nyoe siap geutanyoe beurangkat." Maka lam tiep uroe geubeudôh Uwais Al-Qarni geujak koh kayèe-kayèe lam uteuen rimba, geuba lam pasai geupeubloe kayèe. Hasil penjualan geubloe sineuk aneuk leumo. Lheueh geubloe sineuk aneuk leumo, geupeugöt geureupoh atawa weue leumo di ateueh cot nyang cukup manyang. Geupeuduek lah leumo di ateueh cot asai ka beungoh, geucok aneuk leumo nyan lé Uwais Al-Qarni geubakôk. Lheueh geubakôk, geutreun cot, geuék cot, ikalon lé masyarakat, nyoe ka musibah. Lheueh gasien sang ka mulai pungo sang nyoe. Sabab ikalon lé masyarakat ka mulai bangkôk-bangkôk leumo, tiep beungoh geubakôk-bakôk leumo, man hai peugah pungo teuh lé gob. Tiep beungoh. Sampai beberapa bulan kemudian mendekati bulan haji, geucok aneuk leumo nyan lé Uwais Al-Qarni karena ka rayeuk geupeubloe. Hasil daripada penjualan tersebut menjadi simpanan. Berangkatlah beliau dengan sang poma menuju tanah suci Haram. Geucok poma, geubakôk rot likot, geuikat dengan ija paték. Baru sadar malaikat. Rupanya tujuan Uwais Al-Qarni geuék treun di ateueh gunong geubakôk leumo sebagai pemanasan agar mampu geubakôk sang poma. Beurangkat Uwais Al-Qarni. Watée ka trok u Tanoh Suci geukheun bak mak, karena mak hana lé deuh mata. "Mak, geutanyoe mak ka na dikeue Ka'bah, mak." Geulap ie mata lé sang poma, "Ka trok neuk ka, mak, neuniet mak tawaf beugot neuk meutuwah." Di dalam tawafnya senantiasa Uwais Al-Qarni memohon doa, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Rahman, ya Tuhan kamoe, neupeuamphon ya Allah desya poma lôn nyoe, neupeutamong ya Allah poma lôn nyoe keu asoe syeuruga." Tujoh goe geukeulileng Ka'bah dalam tawaf, senantiasa doa yang sama. Geutanyong lé poma, "Neuk, pakon lé gata tameudoa keu lôn beugeupeuamphon desya lôn tuan beutamong syeuruga, keu gata seundiri pakon hana tameulakée neuk meutuwah?" Geujaweueb lé Uwais Al-Qarni, "Mak, meunyoe teukeudi droeneuh pasti amphon desya geupeutamong lé Allah lam syeuruga, ka teuntée ulôn tuan sebagai aneuk nda hana biarkan berazab di dalam neuraka." Neuleueng dua jaroe poma, "Ya Allah, dengan berkat Tanoh Suci, ya Allah, di depan Ka'bah, neujadikan aneuk lôn nyoe, ya Allah, menjadi aulia Droeneuh, ya Allah, menjadi ureuëng nyang mulia di ateueh bumoe nyoe, ya Allah." Mustajabah doanya poma. Akhirnya diangkat derajat martabat Uwais Al-Qarni menjadi wali Allah, mi meutuwah abu yang berbahagia. Pernah Jibril neukheun bak Rasulullah, "Ya Muhammad, di nanggroe pulen na salah sidroe hamba Allah Muhammad bernama Uwais Al-Qarni. Hatinya rindu kepadamu, ya Muhammad." Tapi apa hendak dikata, karena beliau terikat dan dengan menghira bundanya, maka hana neuteumeung meurumpok dengan gata, hai Muhammad. Ingat Muhammad, Allah berkata, doanya itu sangat mustajabah karena dia itu adalah wali Allah. Nabi geuteusoe Uwais Al-Qarni walau hana meurumpok, beurita ka trok bak punyueng Nabi meulalui malaikat Jibril. Uwais Al-Qarni, manusia menganggap dia adalah manusia biasa, tapi beliau terkenal dalam kalangan malaikat di langit. Subhanallah. Sehingga neukheun lé Rasulullah bak Saidina Abu Bakar, Umar, Utsman dan Ali, "Wahai sahabat lôn, kiranya lôn ka wafeuet muwoe bak Allah Taala. Meunyoe meurumpok gata deungon Uwais Al-Qarni, lakée doa lé gata bak beliau, karena doa beliau cukup mustajabah bak Allah Taala. Pakon mulia Uwais Al-Qarni? Karena geuhira po. Nyoe nyang peureulée geutanyoe aneuk meutuwah. Ureuëng durhaka deungon dua droe ureuëng syik, hana amponan bak malam nisfu Sya'ban. Peue lom keistimewaan dalam buleuen Sya'ban? Allah Ta'ala neupeutreun peurintah untuk melakukan puasa. 2 thon Nabi di Madinah treun ayat Allah, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Hai orang-orang yang beriman, diwajibkan atas kalian berpuasa sebagaimana yang diwajibkan kepada umat-umat sigohlom gata. Tujuan Allah, la'allakum tattaqun, mudah-mudahan gata menjadi hamba yang takwa. Peue makna takwa? Imtitsalu awamirillah wajtinabun nawahih, yang senantiasa menjunjung perintah Allah dan meninggalkan segala larangan-larangannya. Maka awal mula geutanyoe akan menjadi hamba yang muttaqin, itulah dengan cara berpuasa. Karena dengan berpuasa, roh geutanyoe akan gleh, mi meutuwah abu yang berbahagia. Buleuen Rajab, buleuen tapeugleh tuboh, dang-dang tapreh troh buleuen Sya'ban. Buleuen Sya'ban tapeugleh até, ingat beusaré wahé rakan. Buleuen Ramadhan tapeugleh roh, tapham beujroh wahé insan. Metode cara membersihkan jiwa, itulah dengan melaksanakan puasa. Kon teundeuk, puasa. Kiban bék teundeuk, Teungku? Hai, meunyoe teundeuk nyan biasa saja, diet. Na tingkatan laén lom, istilah uroe nyoe keto. Nyoe kon keto, kon diet, pusit puasa. Maka puasa kon cuma teundeuk teungrah. Sehingga neupeugah lé Nabi, ureuëng puasa na dua model. Yang pertama, kam min shaimin laisa lahu min siyamihi illal ju' wal 'atsy. Ipuasa tiep uroe cukup le ureuëng model lagée nyoe, tapi le ipuasa hana hasil sapeue melainkan grah dan deuk sagai. Artinya hana meurumpok imbalan balasan daripada Allah. Model yang kedua, man shama Ramadhana imanan wahtisaba, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Ureuëng nyang peubuet puasa semata-mata mengharapkan imbalan daripada Allah, bit-bit menjaga matanya, menjaga mulutnya, menjaga telinganya, menjaga isi perutnya, akhir daripada puasa, ubena dosanya telah dihapuskan oleh Allah Ta'ala. Maka lé geutanyoe bék lagée puasa uleue. Beuneupeubuet puasa lagée puasa ulat. Uleue na ipuasa, Teungku? Na. Watée uleue ineuk gantoe kulét nyan ipuasa meubuleuen-buleuen lam guha, supaya tuboh nyak keuôt kulét beuteupluek meugantoe deungon kulét nyang keudua. Tapi seuleusoe uleue dipuasa, keuadaan mantong lagée sot iji. Ijak mantong lagée sot, makanan mantong lagée sot, buasnya mantong lagée sot, nyang na meugantoe putra nyang keu bajée sagai. Meunyoe lagée nyan tapuasa teubiet dari Ramadhan, nyang na meugantoe bajée barô sagai. Akai mantong akai uleue, bingkeng mantong bingkeng uleue, bisa mantong lagée uleue, jak meukuéh-kuéh lagée uleue, akai teuburuek parék lagée uleue. Bék puasa lagée uleue, tapi beulagée ulat, neukalon ulat. Awalnya dia itu merupakan binatang yang menjijikkan. Ketika ulat itu berpuasa bukan cuma menahan lapar dada dan dahaga, ibalot droe lé ulat deungon keupong-pong bit-bit ipuasa. Selesai daripada puasanya, berubah segala-galanya. Yang awai ulat merupakan sang perusak, berubah menjadi kumbang, menjadi membantu tumbuh-tumbuhan. Yang dulunya makanan-makanan sesuatu yang menjijikkan, ketika menjadi sang kumbang makanannya adalah madu-madu. Yang beureukan dia menjalar di atas pepohonan, ketika menjadi kumbang dia terbang, subhanallah. Yang dulunya binatang menjijikkan, Ketika menjadi kumbang indah dipandang mata. Peue lagèe nyoe geutanyoe puasa, Teungku. Watèe gohlom tatamong lam Ramadhan, mungken geutanyoe kuéh, brôk akai. Teubiet daripada Ramadhan, akhlak geutanyoe hendak berubah. Karena tujuan dasar daripada puasa, putra, la'allakum tattaqun. Kiban cara, Teungku, beumeurumpok predikat lagèe nyan beusempurna tapuasa lam Ramadhan, beumampu lé geutanyoe mendapatkan prioritas nyang lagèe nyan rupa? Hai, sebelum bertanding harusnya mempersiapkan. Ramadhan buleuen istimewa. Geutanyoe mandum akan bertanding dalam Ramadhan. Sigohlom bertanding, persiapkan pemanasan. Pajan tapersiapkan pemanasan? Mulai dari Rajab sebenarnya. Rasulullah awai kon ka neupuasa sunat lam Rajab. Leubeh-leubeh lam Sya'ban. Sehingga Usamah bin Zaid geutanyong bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, pakon droeneuh cukôp le neupuasa lam buleuen Sya'ban beda deungon buleuen laén?" Peue geujaweueb lé Nabi, "Wahai Usamah, dzaka syahrun yaghfilun nas." Karena buleuen Sya'ban nyan adalah buleuen nyang keubanyakan manusia melupakannya. Mungkin baina Rajab wa Ramadan karena letaknya diapit oleh dua bulan yang mulia, yaitu buleuen Rajab dan buleuen Ramadan. Padahai, wahai Usama, di dalam buleuen tersebut, turfa'ul a'mali ila Rabbil alamin. Malaikat geuangkat laporan buku amalan kepada Allah Ta'ala. An ahabba, lôn cukôp cinta, wahai Usama, an turfa'a amali wa ana shaimun, bak watèe malaikat geupeuék amalan lôn geulapor bak Allah Ta'ala, lôn watèe nyan teungoh lôn peubuet puasa. Awai kon ka geupeubuet peumanasan. Deungon seuring puasa Rajab, seuring puasa Sya'ban, memudahkan geutanyoe puasa Ramadan. Hinoe peumanasan. Makanya bak awai kon ka siap. Neukalon, óh watèe trok tamu-tamu neugara lam gampông kon awai kon ka tapeusiap. Pakon meunan, Teungku? Hai ka trok tamu istimewa. Pat tateupeue lé geutanyoe keuneuk trok ureueng rayeuk, karena sibok ureueng-ureueng ubit. Asai ka sibok ureueng ubit, nyan berarti pasti keuneuk trok ureueng rayeuk. Ban trok beurita HRD keuneuk jak u gampông Lancôk-Lancôk. HRD ureueng rayeuk, rayeuk badan, rayeuk pangkat lom. Nyan ka sibok peugleh meulasah, peugöt gotong royong, leueng tenda, hias lom peulami nyang lagèe nyoe rupa sibagoe teumpat ceuramah beliau. Ka siap mandum, na gladi beureuséh lom, na gladi kotor lhèe-lhèe goe sapo lom. Siap. Persiapan peue tujuan? Preh trok ureueng rayeuk. Ramadan leubeh istimewa daripada tamu-tamu istimewa. Makanya sigohlom trok Ramadan beuka tapersiap uroe nyoe. Gladi beureuséh, puasa beuka siap dari Rajab, Sya'ban beuka seuring puasa sunat. Mulai jinoe lé geutanyoe bersalawat agar mudah tergerakkan lidah dalam Ramadan bersalawat kepada Rasulullah. Mulai jinoe lé geutanyoe berzikir agar dalam Ramadan mudah menggerakkan mulut untuk berzikir. Dari jinoe geutanyoe tadarus, apalagi nyoe pat di meulasah na haflah geupeugah. Subhanallah. Dari jinoe biasakan dalail khairat, apalagi geupeugah meunoe hinoe dalail khairat. Hinoe. Dari jinoe phon tameuseudeukah. Meunyoe kon jinoe tameuseudeukah, Ramadan baru tamulai, han teusuet-teusuet bak dompet meunoe tarék, lagèe keunong lé Atletico. Hinoe tabiasakan. Dan deungoe, peugöt persiapan nyang pertama, persiapan secara umum. Meunasah beugleh, tika-tika beuwangi, bèk óh watèe tasujut lagèe tasujut laén manok. Sehingga geupèp-pèp ureueng nyang likot pakiban bileue thon nyoe geuthat barah nyoe, bèe tika lagèe bèe tikoh maté. Tika beupah. Ureueng azan beumantap, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Tertarik gob jak meulasah. Bèk sampai ureueng azan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Oh, tadeungoe lagèe ureueng geurintat nyawöng imalek mawöt di meulasah. Han tajeuet meujak. Awai kon persiapkan beugöt. Termasuk imam, "Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin." Mangat taseumayang tarawih. Meunyoe teukeudi ban Allahu Akbar. Bismillahirrahman. Nyan jamaah ilikot langsung ngeujak nyan lam até ka musibah malam nyoe. Hana lé reuloh sang sawo tateumeung wa wan terus. Imum-imum ka jituthon. Termasuk bileue. As-salatut tarawih rahimakumullah. Nyang baca doa nyang leubeh parah lom. Bèk sampai 'oh watèe ka witir hana mampu meukheun, "Allahumma ja'alna bil imani kamilin," bèk tadin, urusan ubak kurab keunan. Meuka geungom-ngom bèk tadin ujong. Apai balek, "Allahumma ja'alna bil imani kamilin, wa li faraidika muaddin, wa li salawati muhafizin." Nyan tuthon mulai jinoe. Nyan peue ka siap program nyan Teungku meutuah. Nyang paih peugöt lomba, peugöt lomba. Nyang jeuet-jeuet doa, siap pakèk thon nyoe. Nyang han jeuet doa, rab binéh kuliah di dua. Nyan peue ka siap. Al nyan persiapan umum ka siap. Persiapkanlah persiapan pribadi. Biasakan sedekah, biasakan salawat, biasakan zikir, biasakan baca Al-Quran. Rasulullah dalam Sya'ban ka mulai geubaca Al-Quran tadarus bersama Jibril. Pajan geupeuseuleusoe khatam bak watèe itamong nyoe ka jeuet cok balek Al-Quran. Leubeh-leubeh nyang ka trép hana trok jamaah u meunasah. Nyoe mulai singoh seupôt ka jeuet jak u meunasah, bèk meuri that-that malam phôn Ramadhan barô trok, teuma jamé that Teungku. Dan deungoe, nyoe nyang hana-hana trép ka, nyang hana-hana jak jamaah, nyoe singoh seupôt ka jeuet jak jamaah, beuh. Bèk meuri that-that. Trok u meunasah han teumpat meutui seumayang pih, meuthon ka hana deuh tu dalam. Nyan singoh seupôt ka jeuet deuh. Bèk meuri meujamé, kareuna pakon? Geutanyoe tapeugah ubé tapeugah, taduek ubé taduek, takhém ubé takhém, tarasa ubé tarasa, nyang pada hakikatnya tanyoe udép lam donya nyoe kon sabe-sabe teuh. Neuibarat lé ulama udép geutanyoe lam donya nyoe lagèe seorang musafir yang sedang berteduh di bawah pokok kayu yang rindang, sedangkan perjalanannya kita masih sangat jauh dan melelahkan. Dua boh alam teungoh ipreh geutanyoe teungoh. Nyang peurtama alam barzakh, nyang keudua alam qarar. Alam barzakh gohlom tateupeue peue keu raudhatan min riyadhil jinan atau hufratan min hufarin niran. Alam qarar cuma dua, meunyoe kon syeuruga ka teuntèe neuraka, naudzubillah. Makanya neutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, ayyul mu'minina aqyasun, soe mukmin nyang paleng carông, ya Rasulullah?" Geujaweueb lé Nabi, "Aktsaruhum lil mauti dzikra." Itulah mereka yang paling banyak mengingat kematian. "Wa ahsanuhum lahu isti'dada." Dan mereka itu sudah siap sedia mempersiapkan bekal menghadapi kematian. Makanya nyang gohlom siap-siap nyoe beuteugah-teugah mi meutuwah, maté kon gara-gara tuha. Maté kon gara-gara sakét. Cukôp le ureuëng ka tuha hana maté-maté, nyang sakét-sakét pih hana jadeh maté. Bak lôn na peureunah sidroe ureuëng teungku koma 4 buleuen. Lam 4 buleuen nyan peuet droe aneuëk ihira gobnyan. Man peuet droe aneuëk lam 4 buleuen nyan kabeh meuninggai gobnyan lam koma, uroe nyoe ka puléh gohlom, ka geujak lom u blang. Aneuëk kabeh maté, droe ka puléh koma lom. Hai, maté kon gara-gara sakét. Maté kon gara-gara tuha, maka jih bèk keunong peungeut. Tapi maté geutanyoe kareuna ka trok ajai. Ingat, dunia bersama isinya geupeugöt keu geutanyoe manusia. Tapi geutanyoe manusia geupeusiap oleh Allah kon untuk dunia, tapi untuk akhé. Hana trép watèe, hana trép tempo. Geutanyoe tawoe u alam baqa, kadang cit malam, kadang cit uroe, lé Tuhan sidroe ka neurahsia. Oleh seubab nyan, wahé adoe, keu uroe dudoe beukai tamita, peubuet seumbahyang malam ngon uroe, bèk gadôh laloe syaitan peudaya. Óh teupet mata meukrok su reukueng, nyawöng bisaleueng malaikat ba, di ateueh tingkah tuboh seulinteueng, ramé dum ureuëng jak kunjong gata. Di ateueh kubu jitimoh naleueng, mulai ureuëng tuwoe keu gata, Inong nyang tari intan berlian, ban-bandum nyan ka gopo atra. Meunyoe na amai dan keubajikan, nyan keuhai rakan nyang tulông gata, ka habéh gaséh seureuta sayang, bah pih pasangan nyang gata cinta. Meunyoe ka maté, rasa cinta nyoe hana lé. Maka jih Jibril geupeuingat Rasulullah, "Ya Muhammad, 'isy ma syi'ta, hiduplah sesuka hati gata, tapi ingat, fa innaka mayyitun, gata akan maté, Muhammad beuh. Ya Muhammad, wa ahbib ma syi'ta, cintailah apapun yang ingin engkau cintai, harta, pangkat, jabatan, anak, istri, kemuliaan. Tapi ingat, fa innaka mufariquhu, semua itu akan terpisah dengan kehidupan anda." Meunyoe kon awai gata pensiun jeuet keu maté tatinggai donya, berarti keluarga pangkat nyang leubeh awai pensiun. Ya Muhammad, wa'mal ma syi'ta, peubuet laju peue nyang hawa. Ingin engkau berbuat maksiat, silahkan, Allah berikan kesempatan. Ingin engkau berbuat ibadat, Allah pun berikan kepada engkau kesempatan. Tapi ingat, fa innaka majziyun fih. Apapun yang kalian lakukan akan kalian dapatkan balasan yang setimpal. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Mi, hana seutia manusia sampai geutanyoe item peungon lam kubu. Hana. Lakoe droeneuh mi na seutia mi? Aha, na seutia lakoe droeneuh? Hana, korban mandum sang. Lakoe droeneuh na seutia? Hana seutia, hana seutia mi. Manhom kadang lakoe lancok-lancok nyoe na kadang. Na lakoe lancok-lancok nyoe meunyoe beulinggai peurumoh geukheun bak tokoe imum, tokoe imum, malam nyoe lôn han kuteulee woe u rumoh, ho keuneuk jak, keuneuk lôk lam uruek sapat ngon peurumoh. Na pungo tingkat nyan lakoe nyan. Pat tacok, kadang-kadang gohlom teuneujok ka geukeureuléng laén nyoe bukon. Nyan neukalon. Begitu pula sebaliknya, Teungku, hana peurumoh nyang seutia, Teungku. Lheueh maté geutanyoe bèk ilèe tapeugah item peungon lam uruek, kadang malam phon lam kama hai jeuet tamong, ya kuburông ipeugah. Soe nyang seutia peungon geutanyoe mi meutuwah? Amal ibadah nyang pernah tapeusapat seulama taudép di dalam, oh watèe maté ureueng-ureueng nyang taat. Troklah salah sidroe hamba Allah wajah nyang begitu ganteng, sehingga roh tatanyong lé geutanyoe, "Hai, soe gata ilèe? Hantom pernah lôn kalon wajah manusia seindah gata di ateueh donya." Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Lôn nyoe adalah jeulmaan amal keubajikan gata di ateueh donya. Allah geupeujeuet lôn uroe nyoe sibagoe teuman gata di alam barzakh." Ikheun bak geutanyoe nyan neukalon, uroe jih lôn neutiek-tiek boh lam donya, nyang seutia peungon droeneuh uroe nyoe soe? Itimplak geutanyoe. Lalu geukheun lé malaikat, "Tidurlah engkau laksana tidur pengantin baru." Nyan meunyoe geutanyoe taat, meunyoe taat Teungku, han tateumé peuleueh dapah 24 jeuem. Asli. Sikalon hadis Nabi, "Idza wudi'atil janazah," bak watèe manyét geuculok lam keureunda. "Wahtamalahu rijalu ala a'naqiha," lalu keureunda nyan geubakôk lé padub-padub droe ureueng agam. Ka lewat poh 12 hana buku. Ha, meunyoe hana dua poh lhèe tawoe. Ka, fa in kanat shalihat, meunyoe teukeudi manyét lam keureunda nyan ureueng saleh, qalat, ikheun lé manyét lam keureunda, "Qaddimuni, qaddimuni, oh, beubagah-bagah bacut neuba lôn keudeh bak kuburan." Pakon? Karena kuburan bagi manyét tersebut raudhatan min riyadil jannah. Wa in kanat ghaira shalihat, meunyoe manyét lam keureunda nyan kon ureueng saleh, ikheun lé manyét lam keureunda, "Ya laitani, wahai ceulakalah lôn uroe nyoe ceulaka, aina tadhhabu biha, oh, ho keuneuk ba lôn ho?" Iturak manyét lam keureunda. Yasma'u sautahu kullu syai'in illal insan. Beurontak sorak manyét lam keureunda deuh ideungoe lé seuluruh makhluk keucuali geutanyoe manusia. Makanya cit Teungku saksikan, watèe na ureueng maté nyang beureugon bak rumoh nyan tiep uroe ikatot-katot manok, tapi uroe nyan manok iduek lam sagoe. Nyang beureugon imeukab-kab mie hinan bak rumoh nyan, tapi kareuna na ureueng meulinggai mie duek lam sagoe. Nyang beureukat ikungkung asèe bak rumoh nyan memang na geupeulara asèe, tapi uroe nyan karena na ureueng meuninggai, asèe-asèe iduek lam sagoe. Trok asèe laén teungku iduek yue bak ui meupat. Karena han dideungoe beurontak manyét. Andai kata deuh tadeungoe lé geutanyoe han tapeubuet lagèe nyan rupa, han deuh tadeungoe. "Lau sami'ahu la sa'iqa," geupeugah lé Nabi. Andai kata suara beurontak manyét lam keureunda geupeudeungoe bak geutanyoe manusia, sunggoh bak watèe nyan nyawöng geutanyoe teucuet u luwa, teukeujot. Makanya hadirin sekalian, pajan awal mulai penyesalan di geutanyoe mi, nyang keu bak watèe detik-detik sakaratul maut, hinan awal penyesalan. Ureueng meunyeusal nyang beureukat na harta hana geutem wakaf harta. Ureueng meunyeusal nyang beureukat na ileumèe han geutem peurunoe ileumèe. Ureueng meunyeusal nyang beureukat na aneuk teutapi hana geuajarkan ileumèe maut. Coba tabuka kitab Jawoe, hana suwah kitab Arab, Aqidatun Najin mantong. Bak ujong bak masalah azeueb-azeueb kubu. Ketika sidroe manusia menghadapi sakaratul maut, geuleueng layar tancap lé Allah Taala. Pernah geuceritakan tentang salah sidroe sahabat bernama Sya'ban. Pakiban keujadian Sya'ban nyang tiep watèe beliau berjamaah bersama Rasulullah, tiep watèe, tiep suboh, tiep mugreb, tiep insya. Ketika saboh suboh geukalon lé Rasulullah teumpat keuberadaan Sya'ban ka hana bak teumpatnya. Geupreh siat lé Rasulullah, Sya'ban hana trok-trok teuka. Geutanyong lé Nabi bak sahabat, "Hai, di antara gata na nyang kalon Sya'ban?" "Hana, ya Rasulullah." Geu-eu watèe lé Rasulullah suboh karab abéh, maka Rasulullah langsong geuseumayang jamaah bersama para sahabat. Lheueh seumayang jamaah geukalon lom bak teumpat Sya'ban, Sya'ban hana trok teuka. Geutanyong bak di antara para sahabat, "Hai, na nyang teupat rumoh Sya'ban?" "Lôn, ya Rasulullah, lôn teupat, ya Rasulullah." Boh jak tajak u rumoh Sya'ban. Beurangkatlah Rasulullah bersama para sahabat u rumoh Sya'ban. Na jiôh rumoh Sya'ban deungon meuseujid 3 jeuem peurjalanan teungku. Tapi Sya'ban hantom pernah geukeubah jamaah. Itanyoe na binéh kulah meuseujid rumoh, meusigoe gohlom dôh meuseujid. Sya'ban 3 jeuem peurjalanan. Watèe trok ikeue rumoh Sya'ban geutotok pintoe lé Nabi, "Assalamualaikum." "Alaikumsalam." Deuh geudeungoe blah radé pintoe rupanya ureueng inong nyang jaweueb, "Ya, masya Allah, Rasulullah lagoe. Peue teuma na, ya Rasulullah?" "Gata ureueng inong Sya'ban?" "Beutôi, ya Rasulullah. Sya'ban sahabat lôn ho, ya Rasulullah. Sigohlom itamong watèe suboh beuklam beuliau ka neuwoe bak Allah Taala." Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Hana trok beurita bak kamoe lagoe jiôh, ya Rasulullah. Tapi, ya Rasulullah, sampoe uroe nyoe lôn mantong teuka, ya Rasulullah, peurtanyaan lam beunak pikeran lôn gohlom meurumpok jawaban. Alhamdulillah, droeneuh ka na ikeue lôn, lôn teumanyong jinoe, ya Rasulullah. Peue teuma na? Meunoe, ya Rasulullah, bak watèe detik-detik beuliau sakaratul maut, iteubiet bak babah beuliau suami ulôn tuan Sya'ban lhèe boh kalimat, ya Rasulullah. Peue teuma geuucap? Nyang peurtama, ya Rasulullah, geukheun lé suami ulôn tuan, "Aduh, pakon han beujiôh lom?" Nyang keudua, "Aduh, pakon han nyang barô?" Nyang keulhèe, ya Rasulullah, "Aduh, pakon han banmandum?" Peue teuma nyan, ya Rasulullah? Bak watèe nyan geutikui Nabi siat. Hana trép keumudian trok malaikat Jibril menjelaskan maksudnya. Lalu Rasulullah pun menjelaskan satu persatu kepada istri Sya'ban bersama para sahabatnya. Wahai istri Sya'ban, wahai sahabat lôn banmandum, ketika geutanyoe menghadapi sakaratul maut, Allah hamparkan layar tancap, neupeuleumah lé Allah Taala imbalan ateueh buet-buet geutanyoe seulama na udeb. Maka deuh geukalon bak watèe nyan lé Sya'ban suami gata. Setiap langkah demi langkah perjalanan beliau selama 3 jam ke masjid cukup rayeuk pahala. Maka bak watèe nyan suami gata menyesal, nyang paih beujiôh lom rumoh deungon masjid. Meunyoe jiôh lom, rayeuk lom pahala. Meunyoe rayeuk lom pahala, leubeh tinggi lom martabat dalam syeuruga. Makanya timbul ucapan penyesalan, "Aduh, pakon han beujiôh lom." Nyang keudua, pernah bak saboh beungoh suami gata neuneuk langkah u masjid salat jamaah. Tiba-tiba bak teungoh peurjalanan meurumpok deungon sidroe peungemis dalam keuadaan keudinginan. Geuplok bajèe rot luwa nyang meurupakan bajèe teubai geuseudeukah keupada peungemis teuseubut. Rupanya bajée dalam bajée barô. Lalu watée beliau sakaratul maut geupeuleumah lé Allah Taala seudeukah bajée tuha nyang cukup rayeuk pahala. Timbul penyesalan bak Sya'ban. Aduh, pakon han nyang barô? Meudum nyang tuha dum nan rayeuk pahala. Meunyoe teukeudi nyang barô rayeuk lom pahala. Nyang keulhée, bak saboh watée suami gata Sya'ban teungoh neupajoh sikrek ruti saboh glah susu. Tiba-tiba trok pengemis mengharapkan rasa iba daripada suami gata. Geuwiet ruti tersebut, geubagi susu, sehingga sama-sama mereka itu menikmati makanan dan minuman daripada Allah Taala. Ketika sakaratul maut, Allah nampakkan balasan. Geukalon lé Sya'ban, meudum sikhan ruti, sikhan glah susu dum nan rayeuk pahala. Makanya timbul penyesalan. Aduh, pakon han ban bandum? Meunyoe teukeudi ban bandum leubeh rayeuk pahala lom. Leubeh rayeuk pahala, leubeh tinggi lom keududukan lam syeuruga. Meunoe kheueh nyang akan tateumeung rasa lé geutanyoe keunan. Nyang gohlom-gohlom mulai meuseudeukah, nyoe ka jeuet mulai, meuhan teulat. Na neudeungoe mi, nyang nyoe atra geutanyoe nyang ka lheueh tapajoh, nyang ka lheueh tapakék, nyang ka lheueh geutanyoe berjual beli dengan Allah lewat sedekah, hibah, wakaf dan sebagainya. Blang takeubah kon atra geutanyoe, lampôh neuhon kon atra geutanyoe. Soe po Teungku, untuk lheueh maté takalon soe nikmati. Nyang nyoe atra geutanyoe nyang ka lheueh tapajoh uroe nyoe, nyang ka lheueh tasumbang bak jalan Allah, mi meutuwah abu nyang berbahagia. Nyoe leubeh-leubeh droeneuh ureueng inong beuteugoh-teugoh. Kadang-kadang na nyang neujak seumula bak gob dari beungoh sampoe seupôt. Ungkoh seumula 150 ribèe neuculok u kaso ka santeuk kuneng péng ka lagèe ie blang. Neucok péng nyan neucaleng-caleng neubloe meuh, hai, neudeungoe beugöt. Bèk neukubah-kubah meuh trok 20 manyam, na neudeungoe. Teulah nyoe. Pakon Teungku, meunyoe droeneuh maté geucok lé lakoe. 10 manyam geupeugöt keu jeulamèe peurumoh muda, 10 manyam teuk geuyue sôk bak jaroe peurumoh muda, droeneuh lam kubu weueh neupeuhan. Weueh neupeuhan. Keubah beuleu lom. Teungku, meunyoe lakoe lôn lagèe nyan Teungku, kubeudôh dari ureuk kucukak mandua. Hai, nyan korban filem Suzana nyan. Pajan tateumeung cukak gob teungoh geuengkho lé malaikat lam ureuk pai. Teulah. Ma pakriban cit Teungku, nyoe lôn peuleumah cara supaya bèk teulah. Cok 10 manyam, jok bak Abu Imum Syik keu pembangunan meuseujid. Ha? Ataupun lé Abu eunteuk 5 manyam geujok u meuseujid, 5 manyam geupakèk bak balè. Meuhan teulah. Man 10 manyam teuk ho lôn ba Teungku, neubi keu lôn keu ongkoh peugah. Hai ilôn teungoh lôn peugah dayah cit kon keu pribadi. Meuhan teulah neuh. Teulah. Cukôp jai ureueng ka teulah uroe nyoe. Cuma hana geuteu'oh peugah bak geutanyoe mi meutuwah abu nyang berbahagia. Cukôp jai. Teungku, ka lheueh lôn wasiet bak sinyak, Teungku, meunyoe maté-maté lôn, tanoh jéh keu meuseujid, aneuk nyan tanoh nyoe keu dayah, blang nyoe keu balè, hai, nyang kon ie mandum le, nyang kon droe teuh mandum. Carông lagoe pakon cit meuhingoe ujong. Dum udeb iteumeung peungeut lé aneuk na reuncana maté lom. Cok jinoe laju teulah eunteuk, Teungku, ilôn Teungku han kupatéh, hana patéh ka geutanyoe. Tapi neupreh boh. Meunyoe uroe akhirat meurumpok ngon lôn di padang mahsyar, neujak kik-kik Teungku, beutôi rupanya lagèe droeneuh peugah lam dakwah cukôp teulah, ku hana jadeh kumeuseudeukah, kuglueng neuh boh, kuglueng neuh. Ka lheueh lôn peugah jinoe, teulah neuh. Nyang keudua jeuet keu teulah lom pakon, na aneuk hana tabimbéng ngon ileumèe agama, cukôp teulah. Pajan mulai, nyan bak watèe geutanyoe lam rumoh sakét. Takalon aneuk gob iduek rab binéh mak icok Quran. Yasin wal Qur'anil hakim innaka laminal mursalin. Ijak aneuk keudua iduek bak keuieng. Idza waqa'atil waqi'ati laisa liwaqa'atiha kadzibah. Itanyoe aneuk teulhèe. Nyang sidroe barô Iqra sa jak beuet bak abi, hai jak lé lé nyan. Nyang sidroe teuk Iqra dua. Nyang keulhèe hana meutamah mi Iqra sa. Lheueh nyan ka hai tem jak lé, mungken mi, mungken. Teungoh geutanyoe nadak iduek sampoe geutanyoe iba Iqra dua, ta, a, ba, sa, ta, a. Nyan meunyoe singoh maté uroe nyan geurintat nyawöng maté mawöt. Teulah. Jinoe jeuet peugah ngon Gapo teulah neueu beuh. Teungku, putra. Ilôn Teungku asai ka neupeugah masalah aneuk kaweuh lôn Teungku. Pakon? Lôn tuan Teungku hana keuturonan lom. Hai, bèk patah seumangat. Ata nyan hana tapèk-pèk keudroe watèe jih. Kon Teungku awak nyoe sabe keu lôn, meunyoe ikheun neujaweueb meunoe. Hai, meunyoe peureulèe beu le aneuk ka takat ikah lom, ilôn sikatan phon kon. Hana pat program ata nyan. Bèk weueh, bèk weueh. Hana aneuk inoe i donya, pakiban cara beuna aneuk di akhi. Kiban cara aneuk di akhirat, Teungku? Nyang peurtama aneuk yatim lam gampông geutanyoe. Santuni aneuk yatim, bantu aneuk yatim leubeh-leubeh dalam Ramadhan. Tapi Teungku meunoe, lheueh neubantu aneuk yatim ka aneuk droe tuwoe. Bèk sampai nyang ladôm aneuk yatim dumpeue meurumpok, aneuk droe meuhah teuh babah, meupeugah-peugah haba teuh sabe keudroe, galak teuh jeuet keu aneuk yatim dumpeue meurumpok. Nyan meunyo ka ikheun galak keu aneuk yatim, doa peugah maté droe nyan. Maka jih bèk tuwoe keu aneuk droe, sabab lé geutanyoe lagèe nyan biasa. Nyan keu aneuk droe cukôp liet sabab hana deuh. Keu aneuk yatim göt keudeh tasantuni. Aneuk droe na nyang parah, ipeusakét-sakét droe ka na iteupeue yah iliet. Sabab na nyang ladôm ayah, meunyo aneuk sakét nyan cukôp sayang tu. Asai ka teungoh sakét ka geutanyong, "Neuk, na hawa keu bakso koko Lhokseumawe, neuk? Ah, na hawa keu satia paleh, neuk?" Teungoh sakét, paét tali ilèe. Bèk trok tingkat nyan liet Teungku. Uta neuk khem droe. Lagèe nyan lakoe droe nyoe. Bèk meunan. Ah, nyang karena neupeugah lé Nabi, "Ana wa kafilul yatimi hakaza fil jannah." Lôn bersama ureueng nyang tem peureumeun aneuk yatim lagèe nyoe hai lam syeuruga, lagèe nyoe. Meusapat ngon Nabi lam syeuruga. Nyang keudua, aneuk di akhirat lam gampông geutanyoe hinoe. Kon na aneuk-aneuk geutanyoe nyang beuet di Blang Blahdeh, nyang beuet di Mudi Mesra, Samalanga, Tanoh Mirah dan sebagainya, iwoe keunoe gampông. Nyan sinyak nyan aneuk geutanyoe di akhirat mi. Maka tapeugah bak aneuk nyan, "Neuk, bèk takalon-kalon ateueh hareuga aneuk beuh, pajan neuk tajak woe u dayah bak abu?" "Ah, reuncana lusa mawa, nyoe pat seudeukah mawa 50 ribèe." Bèk taeu-taeu hareuga aneuk meutuwah. Neuk, meunyoe tadeungoe untuk peungumuman mawa ka meuwoe bak Allah, tawoe bagah-bagah neuk beuh taseumayang jeunazah mawa. Göt mawa, nyan aneuk geutanyoe di akhi. Nyan aneuk geutanyoe. Keupeue teuh lhèe blah inoe lam donya kadang man lhèe blah jeuet keu tuwoe. Makanya bèk patah seumangat. Ah, nyoe na doa beu neuamalkan. Nyoe khusos keu ureueng gohlom na aneuk, nyang ka na bèk tamah lé. Bèk teuh lahé peuet boh sigoe lahé teuh. Peue atra tabaca. Nyoe keu ureueng agam, keu ureueng agam. Neudeungoe beugöt nyang ka na aneuk droe peugah bak ngon. Inna anzalna tabaca. Cuma cara. Watèe neubaca, "Inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Tanazzalul malaikatu war ruh." Watèe ka trok bak kalimat war ruh, neuulang lhèe goe. War ruh, war ruh, war ruh. Lhèe goe. Keumudian neuusap ngon paleuet dari miyueb pruet peurumoh sampoe watèe untuk cot tafaui. Lalu neupruh dari miyueb sampoe watèe teungoh neupruh neukasat lam até, "Ya Allah, neupeutamong roh nyoe di dalam kandongan." Tapi ingat, bak peurumoh droe beuh. Sampai salah pruh pula bentuk nyan. Droe keunan payah tapi ingat. Lheueh pruh kapala kon lagoe. Tiba. Ha, nyan cara inna anzalna neubaca. Óh watèe ka lahé eunteuk geuyue mat bak ubon-ubon, geuyue baca bak punyueng, supaya aneuk nyoe bèk rhot dalam zina. Nyan neubaca. Bèk neupatéh dukon. Bèk teukaba bak dukon geunang geureudang, geunang geureudang, ka trikèe seumpang keuluwa, ka manok putéh peuet boh, oh, hai antu. Baca inna anzalna. Lheueh tabaca teungku teutap hana neubi lé Allah, rupanya na hikmah di balik nyan. Kadang meunyoe geubi boh sabu-sabu leumboi sa, talo ratu barosa kadang. Leubeh göt hana, maka jih syukur peue atra nyang neubi lé Allah Ta'ala. Maka cok sinyak bimbing deungon ileumèe agama. Hana tajok bak dayah Abu Tu, hana tajok u Tanoh Mirah, Samalanga, Seulimum dan sebagainya, Paloh Gadeng dan sebagainya, bimbéng aneuk deungon ileumèe agama bak balè-balè gampông. Dum lam gampông geutanyoe balè-balè pengajian, mi meutuwah abu nyang berbahagia. Karena meunyoe aneuk nyoe han mampu menjadi imam salat jenazah, cukôp weueh. Tanyoe lam keureunda tajingok u luwa deungon peunoh harapan aneuk beunasib droe keu imum, bak takanan ka imum duson. Cukôp weueh. Deuh tadeungoe, geutanyong lé imum duson, "Oh, aneuk agam almarhum ho?" Geuseuôt lé ureueng, "Sangkai jak u meunasah jak cok tenda." Keu khauri teungoh lé, keu mai maté dah teungoh lé. Itulah. Na nyang ladôm plueng nyan, keu pulaén memang han jeuet seumayang jeunazah. Nyan piôh tu, brat that takarat, irukuk nyan pih musibah tu. Itulah. Na aneuk nyang meuileumèe agama, ipeuduek geutanyoe lam uruek han itanom lagèe binatang. Iteupeue bak ulèe geutanyoe, ipeurunoe geutanyoe, "Ma, Ayah." Bila mana trok dua droe malaikat bak droeneuh nyan, droeneuh bèk resah dan gundah. Nyan adalah waki daripada Allah. Bila mana geutanyong bak droeneuh, "Hai ma, ayah, ma rabbuka, ma nabiyuka, ma imamuka," dan sebagainya. Neujaweueb lé droeneuh, "Hai ma, ayah," dengan lidah yang fasih, i'tikad yang sahih, "Allahu Rabbi." Leupie geutanyoe lam uruek. Aneuk nyang na tabimbéng ngon ileumèe agama han tuwoe keu geutanyoe. Keuberadaan malam peurtama geutanyoe di alam barzakh, aneuk meutuwah nyan ijak bak mon teungoh malam, ijak tueng udhu. Itamong u dalam, iseumayang sunat dua rakaat. Lheueh iseumayang sunat dua rakaat, ka teuntèe icok Yasin ikasah, "Ya Allah, beutrok pahala Yasin nyoe keu mak lôn di alam barzakh. Ya Allah, beutrok pahala Yasin nyoe keu ayah lôn di alam barzakh. Ya Allah, neujadikan kubu dua droe ureueng chik lôn nyoe menjadi keubon syeuruga, ya Allah." Seuleusoe ibaca Yasin Fadilah, hana tuwoe aneuk meutuwah, ileueng dua jaroe. Irok ie mata, imeulakèe bak Allah, "Ya Allah,